So mga Cashew Bikes, niabot na ta. Hanga kayo. Pero worth it yapon kay lingaw. Daghan kong nakaila. Bisag wa min kakuan. Nakaila ko nila pero sila wa kaila na. Pero sunod gadua mo apila pud ta for new experience na sad. So nara ang mga videos mga Cashew Bikes. Patiently wait for that fateful day. It's not far away, but for now we say, when I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. And then it goes back, and then it goes back, and then it goes back, and then it goes. When I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. And then it goes back, and then it goes back, and then it goes back. Oh. So what's up mga Cashew Bikes? Welcome to our new vlog. Ang vlog na to karon is about bike race sa Maribohok. So na bike race karon guys, mga appeal ko guys kay mo experience tag bike race. Daghang entry guys sa Maribohok. Nang sanina guys. So stay tuned lang ta guys kay magsapit na magsugod ang race. 4 minutes to go. Mag-start na ang race. So what's up mga Cashew Bikes? Welcome to our new vlog. Nanata karon sa Punta Cross Watchtower guys. Kinahagwan kayo guys. Wala ta kayo ka video pag kuan na, pag sugod na. Kay lisod kayo, kay race man siya guys. So bye bye. Guys, mo claim na mi sa among mga medals guys. Mag video ko ari guys. Okay, once I call your name, please bring with you your bike and receive your medals here. And if dili pa mabot tong certificate, to be followed na lang ang atong certificate. And once you receive your medal and certificate, pwede na sa panglawan palilig aron maligaya nato ang pagtapog-tapog. Last one. Bro, ay sa vlog. Dominic Valenzuela. Also please be there, okay. Congrats. At bang ngayon, to be followed by Ken Kulakaw from Puso. Ken Kulakaw. Lagan. Lady Tinahora. Shout out din ni Kentoy TV. Si Kentoy TV din na guys, ang gi-awardan guys. Sana al kusog guys, kusog. Lady Tinahora. Congrats.
Emilio. A few moments later. Hi sa vlog! Hi sa vlog! Hi sa vlog! Oh no! Babay mo, babay! Dali ba? Hi ba? Wow sila guys! So magawat may sa mga work guys. Naday si Dungig guys! Salamat, salamat! So mga ka-shoe bikes, kuha na ta gold. Bitaw. Nice kayo ka-shoe bikes sa experience kay. Lingaw kayo bisag gauwan siya mga ka-shoe bikes. Nice kayo. So stay lang. So mga ka-shoe bikes, worth it kayo ang experience kay. Bahalag sakit ang bagtak pero kaya gihapon. Fight lang. Then mga ka-shoe bikes, sa next episode na to, next vlog na to is mga tuta o kuan, Sevilla. Kay magtour ta adto sa ilang bridge. O niya i-tour ta mo sa ilang mga falls ato og naa manggaling. So, guys, gahawat namin mahuman ring program nya gauwan na pod. So, please like and subscribe to my channel, guys. Shout out sa mga nangapil sa kuan racing. Congrats ni Herjan Mark Molina also. Sige guys, balik kita. A few moments later. Finisher guys. Sana all sikat. Congrats to Bloods. So wala nakalista, palihog katong nickname lang. Lista mo palihog. Congrats Lods, shoutout sa imong TikTok di ay. Pa-shoutout ko. Is Mr. Rimuel Montalban. Congrats. We are so turned up, very turned up, yeah, yeah. Congrats Lods, makapasa ko ni mo sunod. And cash prize worth 2,000 and a medal. Oh, 3,000. Oh, lagi cool. Escaparte. Miles Escaparte will receive cash prize worth 4,000 and a medal and a certificate of recognition. Congratulations! Let me read to you the citation for the certificate of recognition. Republic of the Philippines, Provincial Government of Bohol, Municipality of Mariboc, Sangguniang Kabataan Federation of Mariboc awards this certificate of recognition to for being the first place in the SICAD sa mga kabatanunan Cycling Contest 2021. Held September 5, 2021 during the Eskil Linggo ng Kabataan at Mariboc, Bohol, Philippines. Given this 5th day of September 2021 at Punta Cruz, Mariboc, Bohol, Philippines, signed Honorable Susain Orivilio, our SK Federated President, and Engineer Romulo A. Manota, our Municipal Mayor. Alright, so our first place for the SICAD sa mga kabatanunan Cycling Contest 2021 is our first place for the SICAD sa mga kabatanunan is Mr. Jonathan Pagaura. Alright, so Mr. Jonathan Pagaura will receive a cash prize worth 6,000 pesos
a certificate of recognition and a medal. Uli na may kay nahumana ang duwa. Bubbles! Mga ka-shoebikes, what's up mga ka-shoebikes? Welcome to our new vlog. So now mga ka-shoebikes, nice kayo ang moment mga shoebikes kay bisag hanga kayo lingaw gyapon. Pag human na to, pag abot na to sa finish line mga ka-shoebikes. Kay daghan kayong tao, murag ikaw rin tayo kuhaan mga ka-shoebikes. Murag ikaw rin huwat. Bitaw. So next time mga ka-shoebikes, mga pil na po taglaing marathon, marathon bike race. Kay aron magkanam-anam na taga-kusog. Murag siya ba nangusog na mo, pero ako rin yung biya. Boys, I don't know what you expected me to do. No! So mobalik na taon niya guys, kay wakoy brake karing isa ka brake guys. So nautdan og kuan oil. Dili na siya mo kuan, dili na siya mo gunit. Sana all. So mobalik na taon niya guys. Oy. Rag first guys. Gusto kayo musikan. Mura siya og motor. Kabayo dai. Woo! Basa kayo. Salamat din sa pulis nga nagkuha sa akong cellphone kay hapit mabasa ang cellphone guys kay gauwan. Shout out sa mo Chip. Starting point mga ka-shoebikes aning municipal of Maribohok. Happy Sunday to us. Thank you Papa God. Cool. A few moments later. So mga ka-shoebikes, niabot na ta. Hanga kayo. Pero worth it yapon kay lingaw. Daghan kong nakaila. Bisag wa ming kakuan. Nakaila ko nila pero sila wa kaila na. Pero sunod gadua mo apila pud ta for new experience na sad.